kutse nüüd nagu tõenäolisem. Mida sa teha ei tohi? Mis siin ikka öelda? Et sul on täna käes ees, ma ei tea, Bolt või mingi asi? Minu vigastus tegelikult on köki-möki. Mis mussi üldse sellised Arsenali noored kuulavad? Ma olen see mees, kes laulab. Mis vend on su peatreener praegu? Kurat, see oleks ju pidanud sisse minema. Tere! Betsafe'i spordipodcastid tervitavad täna laua taga meest, kes ka on kodumaal tänu. Võib öelda küll koronaviirusele, ehk teda me muidu siin Eestis väga tihti ei näe. Londoni Arsenali neljas väravaht Karl-Jakob Hein. Tere! Tere! Panin sulle tiitli neljas väravaht. Sobib küll? Sobib. Täitsa võtan vastu. Ehk sinna nii-öelda ülesse poole rühkimine käib sul täie jõu edasi? Jah. Absoluutselt kindlasti üritan iga trenniga mäng anda 100%, et siis üks päev loodetavasti oleks seal võib-olla kõrgemal. Kaua sa nüüd Eestis oled olnud? Mis hetkel teil see liiga ära lõpetati seal, see U23 liiga ja millal sa Eestis tulid? Liiga lõpetati väike paar nädalat tagasi, aga Eestis ma juba naase siin 23 märts äkki, kui täpne olla, et sain viimasele otse lennule ja sain selleks hulluks perioodiks kodumaale siis. No kui hull on, Inglismaal läks asi käest ära Londonis eriti, on sul seal tuttavaid sõpru, kes said pihta ka? Ei, meie klubis akadeemias vähemalt ei ole kuulnud, et seal keegi oleks pihta saanud selle viirusega. No muidugi peale seal esinduses Arteta ja need olid suured uudised ka. Aga akadeemias minu teada kõik on tervet hetkel ja teevad, mis teha annab. Kui ma siin viimati nägin, see oli äkki peaaegu 2 aastat tagasi või natukene vähem, 1,5 aastat tagasi. Siis oli sul see käsi kipsis. Sul olid saanud oma sportlaskarjääri ühe suurima vigastuse. Selle hetkel töö käis edasi jalgadega, ehk et käsi ei töödanud jalgadega, said tööd teha. See lõppes sulle siis niimoodi, et sul on täna käes ees, ma ei tea, Bolt või mingi asi? On. Jah, siis murtsin randmes ühe luu ära. Ja jah, jalatrenni sain palju teha ja palliga söötu ja asju sain hästi palju paremaks teha ja ma arvan, et see on kindlasti kasuks tulnud mulle selle, kui vaadata tagasi ka sellele hooajale, et kindlasti oli näha suurt arengut jalamängus siis peamiselt. Sa ütlesid siis, et sa tuled tagasi tugevamana, et sa nagu ei põdenud seda vaimselt. Ja sa tulid tagasi. Arsenalis su koht säilis ja sa oled nii-öelda töötanud ennast tänaseks U23, ehk siis nii-öelda reservmeeskonna esiväravahiks. Saame nii-öelda? Jah. Tagasi tule kolli õnneks. Pigem jah, võime öelda väga positiivne kokkuvõttes hooaegs. Hooaeg oli nagu toli, jäil natuke lühikiseks, aga ikkagi sain põhimõtteliselt täis hooaja. Sain kokkuvõttes kõik koondised, U18, U23, sain arvu mänge, millega ma rahul olen, mis olid mul ka hooaja eelsed targetid, just, et sain hea arvu mänge, tulin tugevana tagasi ja see ei jäänud sulle nii-öelda pähe kinni ja sa mingitesse olukordadesse ei läinud selle tõttu ettevaatlikumalt, vaid ikkagi kogu aeg täie edasi? Ei. Eks selle nende vigastusega ole see, et esialgu kindlasti saad võib-olla mõned nädalad seal trennid, võib-olla esimene mäng, need on veits rabedad, aga sellest pigem saab kiiresti üle, et mul läksin ka tagasi pre-seasonil siis puhkuselt, siis natuke oli sükka jälle pole kaua olnud ära, siis natuke taju ja kõik oli kadunud, aga see tuli üsna kiiresti tagasi ja saime kohe pihta hakata. No sul on kodus selline mentor või tugi Mart Poominal olemas, kui sa tema raamatud läbi lugenud, siis see on ikkagi Eesti ilmselt kõige
parem ülevaade üldse vigastustest, mis ühel mängijal võib olla ja ilmselt Mart oskab väga hästi ka nõu anda, kuidas vigastust välja tulla. Ja vigastus ajal ise tegelikult lugesin ka läbi selle raamatu, et sain teada, kui palju inimestel on luid. Ja sain teada, et see minu vigastus tegelikult on köki-möki, mis tal oli, aga küsisin talt palju nõu selle vigastus ajal, kui oli keeruline ja et kindlasti oli minu see teekond veidi vigastuse ajal siis veidi leebem. No su karjäär on täna olnud veel suhteliselt lühike. Just nii-öelda sa oled noor mees, sa said alles 18 kuu aega tagasi. Ehk sa oled 18 aastane alles, sa oled Londoni Arsenalis. Kellele sa tänaseks päevaks kõige suurema tänu peaksid ütlema oma senise karjääri eest? On see Mart Poom või on see kedagi veel? Eks ma usun, et eks ma tänan ikka kõiki treenereid, kõik inimesi, kes mu ümber olnud on, sõbrad, perekond, treenerid, kõik, et eks kõigil ole, ma usun, suur osakaal selles minu teekonnas hetkel, et aga kindlasti Mart Poom on kindlasti suure panus andud minu teekonnale hetkel. Tunned sa täna nagu mingit vastutust ka selle nimel, et paljud inimesed on nagu nii-öelda sinusse panustanud, et sa ei saa neid alt vedada? Jah, ma ütleks, et ma tean, et ootused on kõrged ja mul on endal ka ootused kõrged, et selles suhtes eks ma annan endast parima ja aga noh, midagi ei ole garanteeritud, aga ma usun, et endast parimat andes ja samamoodi edasi jätkates ma usun, et kõik on võimalik. Huvi sinu vastu läks üle Euroopa suureks, vist oli U17 mäng koondisega Luksemburgi vastu, kui mälu ei peta, pärast seda läks lahti. Sealt vaikselt. Hakkas asi veerema. Vaikselt. Siis oli seal nimekirjas Juventust, seal oli Saksamaalt midagi, seal oli Manchester United ja valisid sa Arsenali. Oli siis Poom see, kes lõpuks ütles, et ei, kuule minu Arsenali. Ei olnud kindlasti tema valik, see oli puhtalt minu valik. Aga kindlasti Mart aitas mul põhimõttes öelda otsustada, et tegime siuke plusside miinuste ringi ja kaalusime hoolikalt läbi, et mis see kõige mõistlikum variant tundub. Ja siia ma nii muidugi kahetsenud loomulikult ei ole. Arsenal ikkagi on ilmselt maailma absoluutne tippude tipp, eriti kui me sellest akadeemiast räägime, et väljakute arv seal 11, kunstmuru ka sinna peal ilmselt ei sattu kunagi teiesugused mehed, et see on ikkagi absoluutne tipp. Jah, absoluutselt, et kõik tingimused, terve kompleks, terve klubi on ikkagi tipp tasemel, et seal pole midagi rääkida, et enda arendamiseks on seal absoluutselt parimad tingimused, et keeruline on leida paremaid, ütleks nii. Enne kui läheme selle Arsenali nii-öelda tegemiste juurde, siis korraga oli tagasi, et sa oled sest rääkinud ka, aga kuidas sust väravaht sai üldse? Et vanema venna eeskujul kuidagi läksid jalgpalli trenni. Sa oled küll Põlvas sündinud, aga Kalmer Musting sulle näppe taha ei saanud, et käsipalli minna. Et sa tulid Põlvas kohe enne see teadmata juba nii vara ära. Jaa, et Põlvast ma tegelikult ei tea midagi lihtsalt. Ja sündisin seal, Tallinnas olen kogu aeg elanud. Jah, vend siis nakatas mind jalgpalliga tänu temale. Läksid vanemate poistega mängima ja loomulikult siis nooremad mehed pannakse väravasse. Jah. No tegelikult läksin lihtsalt tiigrite trenni. Ma ei täpselt ei mäleta, mis vanusega ma seal tegin, aga igastas siuke teine kolmas turniir pandi kohe raamide vahele ja öeldi, et sina seisad ja ma ei tea, ju siis meeldis. Ja, mis on väravahi ameti juures jalgpallis see, mis nagu köidab? Et mis asi see on? Ma ütleks, et see feeling, kui sa ikkagi vastane on löömas väravat ja käed on juba üleval ja siis sa teed selle ime tõrje ja siis terve staadion, et kurat, see oleks ju pidanud sisse minema, aga tõrjud selle palli ära ja ma arvan, et see ongi siis
No sul on neid selliseid paraadtõrjeid siin ikkagi juba sisse tulnud, võib-olla Eesti jaoks kõige sellisem räägitum võib-olla see Läti vastu U21 koondisega, jah? Nõustun. Usun, et see oli üks mu tähtsamaid ja magusamaid tõrjeid ka senise teekonna jooksul. Et no. Sõike tähtis mäng ja ikkagi 3 punkti ja teha hea tõrje viimasel minutil, et see oli just see moment. Väravahid võivad olla tegelikult oma meeskonnas, nii koondisest kui ka üldse klubis täielikult superstaarid. No toome siin Neuer, Buffon, no need on veel, et kes ikkagi on oma satsis, noh ikka ühed räägitumad mehed võib-olla. Et selles mõttes nii-öelda staariks saamise hirmu sul ei ole, et sa ei saaks nii-öelda tuntuks, kui tegelikult väravaht täna sekkub nii palju mängu ja ta oma räägitud mees. Jah, eks see väravai stiilid ole nüüd erinevad, aga noh, kindlasti võistkonnas väravaht tihti peale ei ole see superstar, aga noh, kui sa ikkagi jah, tippklubi väravaht oled, siis eks seal ole kõik superstarid, ei ole midagi öelda. Teie meeskonna väravaht nr. 1 Arsenalis, siis esindusmeeskonnas, Berdleno tänaseks, kui palju sa temaga jutule saad või kuidas see käib üldse, et kui palju selle esindusmeeskonnaga koos oled, sa oled ju trenni teinud nendega koos? Jah, aegalt saan nendega teha, väravaid treener kutsub aegalt akadeemia väravaht ikka trenni ja antaks ikka noortele võimalus treenida, näha, mis see tipptase on, kuidas olema peaks ja ei, see on tegelikult ikka uskumatu. Et... Kus kohas sa näed siis näiteks Leenoga võrreldes, kelle eest Arsenal maksis 22 miljonit ikka väravai kohtu päris jõuline raha, et kus sa näed siis enda nii-öelda kõige suuremat puudust võrreldes temaga? Eks see ole kogemus, tal on ju kui ta Arsenali tuli, oli juba no, mitusada Bundesliga 300 mängu rohkem veel. Jah, et kogemus on väravahi puhul kindlasti üks võtme nüantse, et kogemusega tulevad kõik enesekindlus, mängu taju, game management öeldakse väravai kohta väga tähtis asi ja siis tulevad kõik need tehnilised elementid, kuidas sa reaalselt lõpuks ikkagi otsustavatel momentidel selle palli välja tood või kui hea passi sa paned ja siuksed asjad, et muidugi jään hetkel kõiges alla, aga see on ka loogiline. On küll. Väravail on selles mõttes ka võibolla väike eelis jalgpalli turul üldse, et nende karjäär ilmselt kestab protsentuaalselt 25-30% rohkem kui väljakumängijate karjääri. Et kui sa 28. eluaastaks just kui veel ei ole midagi, siis tegelikult siis võib hakata parimad aastad alles hakata peale, eks? Et väljakumängijana 28. eluaastaks sa peaks ikka juba midagi tegema. Jah, no eks mida varem, seda parem, aga kindlasti jah, väravai positsiooni suur pluss on see, et ikkagi karjäär kestab tunduvalt kauem ja võimalus ennast näidata on ka ilmselt siis rohkem. Kes on siis täna see, keda sa tegelikult maailmas kõige rohkem jälgid väravahtidest? No eks... Mulle väga meeldib Saksa koolkond, Leno Ter Stegen, Neuer, kindlasti Oblak, kõik tippväravaid. Jälgin ikkagi mänge, jälgin nende tegemisi, mis nad teatud situatsioonides teevad. Ja järjest rohkem tänapäeval, parand nagu eksin, väravahid nagu sekkuvad mängijana mängu aina rohkem. Eks osalt on sellest ka nii-öelda reegliteks ja teiseks ikkagi see mäng käib väga palju läbi väravahi ka, kus seda jalaga mängu on hästi palju vaja. Et sa oled nüüd uue põlvuna tegija, see nii-öelda, no ma ei tea, kas võrreldes Mart Poomi, sama vana Mart Poom kui sina, täna, et kuidas Mart isegi kui näiteks ütleb, kuidas siin treenib, et kui palju erinev see tegelikult on see väravahi treening? Ja see väravahi treening on kindlasti siin mõne aastaga juba ainuüksi väga muutunud ja see stiil on väga palju muutunud, et
aina rohkem tehaksegi väravai lihtsalt tõrjumist asemel, tehakse trennides jalamängu, söötmist, pikk pall, lühike pall, hästi palju väravai avanemisi ja asju, et Arsenalis teeme seda tihti ja jah, siukseks stiil on läinud ja eks praegu kindlasti, kui tahad Arsenalis läbi lüüa, siis vaata, et eelkõige vaadataksegi, mis vend sa jalaga oled. Eks jalaga mäng, jalaga mäng, jalaga mäng. Jah, no kindlasti on vaja ka see pall võrgust, tähendab eemaloida ja võrgust, et aga jalaga mängul on suur roll. No ütleme nii, et Eesti koondis hästi kaua on mänginud ikkagi pikk ette ja läheb. Et Arsenali mitte kunagi kindlasti niimoodi tegelikult ikkagi kõik see hakkab peale tagant lahti mänguga. Et sellist, kas te harjutate üldse sellist pikka lööki ette ka või mitte, sest ma tunnistan, et ma mõnda väravavahti lihtsalt nagu tõesti nagu kaifin sellega, kui on vaja lüüa, kui nad nii harva löövad ette, aga kui on vaja lüüa, siis antakse see pass üle poole väljaku ikka jube täpselt. Tähendab, eks see oleneb mängu käigust kõigest, et mängus alati kindlasti ei saa mängida lühikesega, on vaja erinevalt mängida neid palle lühikest pikka, kuidas treener soovib, kuidas tiim ennast tunneb, et see on kõik siuksed nüansid loevad lõppkokkuvõttes mängus, et vahel on vaja see pikk lüüa ja siis on vaja täpselt lüüa ja et lööd sa seda, öelda, kuidas sul paremini tuleb välja? Käest löömisega või maast löömisega? Kumb see mugavam sulle? No ikka maast läheb pikemalt, lendab see pall. Aga käest löön ka ikka, kui vaja. Ma tegin kunagi hästi ammu, katsesin Eesti väravahtiga, et kaugel nad löövad Kadrioru staadionil. Ja küll nad hakkasid siis rääkima, et tuul on vastu, et ei läinud üle poole väljaku väga palju. Panime seal veel igasugused odaviske maailma rekordid maha ja Andrus Värniku oda selle rekordi maha. Kaugule sa lööd? Lihtsalt? Ausalt. Ei ole õrna aimugi, ei ole mõõtnud, ei mõõda ka neid asju. Võib-olla oled Edersonil näinud YouTubest löömas kaugust Manchester City väravat. Just. See on nut tuleb kurku, et täiesti, et see on täiesti uskumatu, kui kaugele see vend jaksab palli lüüa, aga ei. Kui sul tal tuleb ju vaata kui lihtsalt, et ta nagu paneb jala vastu ja pall lendab. Ei, ta on omaette klass jalaga mängus kindlasti ja talle vaatan ka ikkagi, vaatan ta mänge ja vaatan, mis ta teeb, mis otsused, mis söödud ja asjad, et ja, aga ei, me ei mõõda, ei ole väga teinud sellest kauguslöömist jalgpallis otsest. Kui kaugele sa, käega lahti mängu nüüd ka, sellimselt kiiresti on jälle vendi, kes virutavad üle poole välja, kui sul vist on ka see käega vise ikkagi päris hea. Kui ma käest viskan, siis ikkagi viskan poole väljaku rahulikult sinna, kuhu tahad. Platsil ikka ära, et ja eks ära või lahti löögid lähevad kõik üle poole, et muud moodi ei saa, et on ikkagi vaja juba teatud tasemele ei aksepteerita lihtsalt, kui see üle poole välja kui lõe. See on nagu, lihtsalt on vaja lüüa üle poole vähemalt, et see on nagu nõue. No kui palju sa üldse palli, ma ei tea, tavaliselt need on vanasti kehalise asutus visati palli, et kui kaugel sa viskad seda, et äkki sust oleks ikkagi tulnud hea käsipallur või äkki oleks sust tulnud hea odaviskaja? No kunagi põhikoolis ikka käisin rahvaste palli võistlustel ja seal olin täitsa hea käsi, kui ma õigesti mäletan, aga ei, aegalt ikka avan mängu jälle käega ja ja tuli ka ükskord suur pahandus sellest, et pikk sööt lõigeti vahelt ära, oli see Wolverhamptoniga mäng või kellega? Ja seal natuke, nad väike vale arvestus või vale otsus. Ja kui palju selliseid vale arvestusi, vale otsuseid nende mängude juures, mis sa teed, see U23, kui palju neid kohe nii-öelda sulle nina peale visatakse? Kui palju sul eksimise ruumi on? No eks see ole jälle, mida tase kõrgemal, seda vähem paraku, et praegu õnneks on veel sõike varajane faas, et akadeemias ikkagi pigem otsest ei lubata teha, aga aksepteeritakse neid, et ilmselgelt, kui läheb liiga paljuks, siis ikkagi öeldakse, et kuule võta kokku, aga
No eks me praegu on siuke ja faas, kus ikkagi mänge areneb ja need eksimused tulevad ja noortel eriti, et midagi ei ole teha, et jah, pigem ollakse nagu rahulikult ja antakse ikkagi uusi võimalusi, et siis tulevikus neid eksimusi lihtsalt rohkem ei tuleks või siis minimaalselt tuleks. No kui ma vaatasin sul selle aasta seda U23 mängude graafikut, kus sa mängisid, siis kas nulli mänge tuli ainult üks või? Liiga mänge tuli küll ja üks, et kindlasti päris ei ole rahul enda sooritusega selles võtmes, et jälle eesmärk oli enne hooaega ikkagi neid kindlasti rohkem saada kui üks ja see on üks asi, mis võib-olla jääbki sellest hooajast individuaalses võtmes kribeldama natuke. Ja kuidagi naljakas, et nii kui sa tegid selle nulli mängu, siis järgmine mäng istusite pingi peal, et kuidas see koos siis seal paike pannakse või mis seal juhtus? See oli siis, tegin Southamptoni vastu, eks? Ja Blackburn oli järgmine. See oli lihtsalt Matt Macy soovis, tal oli mängu vaja ja anti talle mäng. Matt Macy on nii-öelda siis sinu varu, võime öelda. Readingus tuli tema, oli nii? Ei, Matt Macy on minu teada juba pikemat aega seal olnud. Okei, nii. Ühesõnaga, see on mees, kellega sa võitled mingis mõttes otsuselt koha pärast? Jah, kas just hetkel olen olnud kindlalt tuublis ja tema ikkagi kindlalt esinduses praegu. Nii-öelda kolm. Jah. Ehk... Eks, jah, katsun ikka anda endast parimat ja võimalikult palju saada sinna esinduse trennides, et ka ennast näidata, aga no kindlasti aega on veel, et kõik on veel ees. Loomulikult kõik on ees. Sa olid tolle hetkel, kui ma siin nägin, olid 192 sentimeetrit, pikk täna 193. Et väga palju sa enam siin 16-18 eluaasta vahel visand pole. Et kasv jäi nüüd, et selliseks jäi, ma arvan, et see on täitsa okei kasv 193 sentimeetrit. Ja tahaks pikem olla. Meissi on 201 või 202 või? Ta on jah päris pikk. Tähendab, mina olen oma kasvuga praegu rahul. Kui ma eksin Neuer ja Allisonid ja on ka ikkagi 193 ja sellist mõõt, et täitsa normaalne pikkus ja jah, ma ei usu, et väga palju juurde tuleb enam. Kui sellest väravahtide spetsiifilisest treeningust rääkida selle arsenalist, kui palju teil siin väravahtide treenerid on ja mida te siis teete? Nagu tsükliselt midagi või kuidas te teete? Akadeemias on siis hetkel kaks väravaid treenerit. Teeme pre-seasonil käib veidi kõvem töö, hooajaks ettevalmistamine, rohkem trenne, rohkem võib-olla suurema intensiivsusega ja kui hooaeg siis pihta hakkab, siis on trennid võib-olla veidi rahulikumad ja et lihtsalt vormis hoida ja pigem jah, valmistume mängudeks hooaja keskel. Ja. Kui sa nii-öelda käega viset ja jalaga mängu, seda jõudsime arutada väravahel, reaktsioonikiirus äärmiselt tähtis asi, välja mõelda hetkel, millal sa jooksed välja, millal sa tuled vastu, millal sa jääd seisma sinna. Kuidas seda kõike treenitakse? Seda treenitakse peamiselt mängudega. Puhas praktika? Jah, praktika on jälle kõige tähtsam asi ilmselt värava juures, et sul on ikkagi vaja mänge. Et kogemus saada, trennis sa võid ju joosta välja ja seal noierit teha hüpata peaga ja mida iganes, aga lõppkokkuvõttes vaadatakse, mis on mängus teid. Ja mängus on see tempo, kõik see kerge võib-olla närvilisus, kõik need publik, kõik on siis ikkagi täitsa teine maailm. Et jah, praktikat on vaja mänge mängides ja seal on see kõige suurem harjutamine. Jah, just võttes neid kõik läbi söödud ja otsuste tegemine. 193 on parajalt selline pikkus, et sa ikkagi nii-öelda
üles tõuates, kui hüppevõimet on, midagi sul ikkagi on. Sa peaksid ikkagi teised korruselt kõik asjad ära koristama, kui vähegi ulatad. Eks ma annan endast parima iga situatsioon, aga... No näed sa, et näiteks, et sul on nagu füüsiliselt, sul selliselt on vanemaks saanud, nii kui nii lähed tugevamaks, aga et sul on nagu plahvatuslikult läinud ja asjad paremaks ka arsenal. Ja kindlasti nii tehniliselt kui füüsiliselt ma hetkel olen selles arenemisfaasis ja kindlasti on seda jõudu jalgadesse ja igale poole ülakehasse, igale poole juurde tulnud, et ma usun, et praegu olen heas seisus ja kindlasti läheb paremaks asi veel. No suga käib kaasas tegelikult hästi palju selline nagu ka no, ikkagi nagu töömehe kuvand, et sa ei viili, sa tahad teha ja sul on nagu meeldib ka kõik see, mis sa teed, et sa ei võta seda nagu sunni tööd, et seal on tegelikult ju nii, et sul vabu päevi sisuliselt ju ei ole, et see treening on vähemalt iga päev, kui pikalt need on, aga ikka iga päev midagi tehakse. Jah, tööd teha mulle meeldib. Trenni teha meeldib ja eks meil ikka jälle, kui hooaeg käib, on seal võibolla veidi rahulikum tempo, võibolla veidi rohkem vabu päevi ja võibolla ja veidi rohkem puhkemomente, aga ja just need too ja eelsed perioodid, seal on ikkagi rajume trenni. Ja. Arsenali noorte treener on Steve Bould, kõik mäletavad, kes on Arsenali mänge vaadanud Arsene Wengeri ja siis see mees aastast 2012 vist istus Wengeri kõrval ja mina ei ole küll näinud teda kunagi pikkade pükstega, et üks kõik, mis ilm oli, siis vana istus kõik need mängud talve ajal ka lühikestes pükstesse, ehkki Wenger võibolla oli juba mingis mantlis või jopes, siis see vend oli kogu aeg lühikeste pükstega. Ta etsi alati täiesti hullumeelse venna mulli, et mis vend on su peatreener praegu? Väga lahe vend. On tal pikki püksu? Ei, eks ikka ole. Ma polegi tähelepanu sellele pöörand. Võibolla mul lihtsalt on mingi kiiks, aga mul jäi niimoodi veel. Aga on okei vend? Ja. Väga hea treener. Mulle väga endale meeldib. Ta on väga hea inimene ka. Ja. No ütleme, et see, ta on nagu Arsenali pereliiga, ta on sa ikkagi mänginud 11 aastat ise mängijana, sadu mängeks, kes kaitsja, ta on nagu selle pereliige. Kui tähtis selline asi Arsenalis on see, no, nagu see Arsenali särgi kandmine, see särgi au, sa näed seda kõike kõrvalt? Jaa, eks see ole ikka, eks iga klubi jaoks ole see suur asi, kui ikkagi jääb siuke ühe pere mulle, et ei kindlasti on see suur asi. Ja. Mis sul, ärme lähe detailidesse väga, mis sul leping on, aga sa on nüüd esimest aastat nagu profi leping. Sul oli ennem oli selline nagu, kuidas on stipendiaadi leping või midagi sellist, eks 1+3 ja nüüd sellest kolmest aastast esimene profi leping. Mida sa teha ei tohi kui prof? Ma igaks juks ei hakka siin lepingu punkte otseselt välja ütlema, aga eks ikka pean tegema seda, mis klubi ütleb ja vastu ei tohi hakata. Ja... Aga mingit sellist spetsiifilist, ma ei tea, et sa ei tohi seda teha, seda tohi. Jätame muidugi alkoholi ja narkootsikumid kõrvale, see on nii kui nii seal sees, aga mingit nagu sellist nagu veidrat, et no, ma ei tohi minna Old Traffordile mängu vaatama või midagi sellist. Ei, päris süksid asju seal ei ole. Kui palju sul nagu vabadust on, et ise otsustada mingid asju? Ei, ikka on. Vaba aeg on ikkagi minu kätes, et ikkagi ei, mingid otsused nagu piirang või ei ole, et ikkagi jah, süke. Sa oled enam-vähem samasuguses eas, kui Iker Casillas hakkas Real Madridis peatastma. Ja ma mäletan, kunagi ma lugesin ta kohta, siis oli, et no, põhimõtteliselt Real Madridi väravaht käis trammiga trennis. Kuidas sa seal Londonis hakkama saad? Autojuhilube sul tänaseks on või ei ole? Sain kätte nüüd lõpuks. Muidu viis mu perevanemad, kus ma elan, viisid igapäev trenni. Sa elad siia maani kellegi nii-öelda Arsenali. Kuidas see süsteem on perevanemad? Et kellegi Arsenali mingi fänklubi või kuidas see käib?
jah, seal vaadatakse vist on, ma pole kindel, aga minu pere jah on Arsenali fänn ja seal jah võetakse peresid, kes hakkaks siis jah, selline asendusperedeks ja host family ja sinna need mängijad tulevad, kes elavad siis kompleksist liiga kaugel või kellel on vaja öömaja et või teist kodu, et kuidagi imelik ei ole, et no okei, ma saan aru, kindlasti on väga toredad inimesed kõik ja niimoodi, aga kuidagi imelik ei ole, et see on nagu võõras kodus. See oli imelik ikkagi, kui ma sinna naasesin, saabusin Inglismaale need esimesed noh, mingi kuu aega või nii, oli ikkagi imelik, et ei jõudnud kohale otsesid, et oota, mis toimub, et ma ei olegi kodus enam, et aga ei, nüüdseks on see pere saanud ikka väga omasteks, et nii minu perel kui noh, meie peredel ongi on väga hea tegelikult suhe, me hoiame pidevalt ühenduses üksteisega, vanemad on mul, kui Inglismaal on tulnud, on alati garanteeritud, on seal õhtusöök ja et meil on, ma olen väga hea pereotsa sattunud. Et see, see on ka tegelikult natuke kuidagi nagu loto, et see võib ju halvemini ka minna, et alati ju ei klapi. No see, no. Jah, eks sa saad, kui sulle ei meeldi, sa saad alati öelda klubil, et kuule, et tahaks vahetada või midagi, et alati leidub nagu kompromiss, et ei sunnita, et ikkagi kui ei meeldi, ei pea seal olema, et saad jälle uue pere valida või vaadata, et aga ei, mul on koha algusest meeldis kõik väga mõnusad inimesed, toredad, lahked, kõik, et ja ruumi elamiseks on? Jah, oma tuba on seal ja üks teine mängija väraht elab ka minuga seal oma toas ja nii see süsteem seal on. Millal perest välja lendad, et millal see hetk käes on, kui ikkagi võtadki juba endale Londonisse mingi elamise või sa ei mõtle sellega? Eks ikka aegalt tuleb neid mõtteid, peab vaatama, mis elu toob, mis situatsioon mul klubis on, järgmine hooaeg, ülejärgmine hooaeg, lepingud, kõik asjad see oleneb, et peab nutikalt vaatama, et näiteks, noh, kui on mingi laenule minek, ei ole mõtet võtta korterit, sa ei tea, kuhu sa lähed, et süksed asjad, et jah. Laenule minek on täitsa aktuaalne ja sa nagu tegelikult ju ei pahandaks selle peale, kui siit kuskil laenule pandaks, selleks täitsa loogiline käik. Jah, vaatame, eks klubi juhtkond ja treenerid ka peab kooskõlastama selle, aga eks vaatame, mis me otsustame järgmine hooaeg, aga jah, nii see käib seal, et üks siuke jah arengufaas noorel jalgpalluril ongi siis laenule minek, et saada meeste jalgpalli ja praktikat. Tunned sa täna, et sa oleksid juba, ma ei tea, championshipi tasemel mees? Eks seda ei tea enne, kui kohale lähed või mängid, aga ei, kindlasti ei ole vaja suurte sammudega minna, et tasapisi ja vaatame, mis saama hakkab. Mis siin häirib kõige rohkem täna oma elu juures, kui sa nüüd seal oled ja elu on nii-öelda tavarööbastas, mis siin nagu häirib kõige rohkem? On neid asju ka? See on väga hea küsimus. Ma ei ütleks, et ei häiri midagi, et ikkagi Arsenal ja seda ikkagi kogu elu olen tahtnud ja siukest elu ja ei nuris üldse, et ma ei ütleks, et miski otseselt häirib. Kui nii suures süsteemis, nagu see Arsenal on, see on tohutu tegelikult süsteem, et ja sa rääksid nagu natuke sest Arsenali perest ja et kuidas sellised uudised liiguvad klubi siseselt, et ütleme Emery lahkub ja Arteta tuleb, et kas te saate sellest meediast teiesugused ennad teada või ikkagi on teil mingisugune nii-öelda oma isiklik mailbox, kuhu ikkagi klubi teatab, et nüüd on selline lugu nii ja et olge valmis? Ei, need asjad ikkagi jäävad sinna esinduse ringkonda, et meie sellest teada ei saa muidu, kui
kui näiteks ja meedias tavaliselt kõige esimesena, et seal akadeemias on veel üks väga värvikas vend, Per Mertesaker on siis akadeemia direktor, et mis tema roll on ja ma ei tea, kas sa käid tema juures vaibal ka vahel või mitte? Ei, ta tähendab tema jah tegeleb siis akadeemia poolega. Ega ma ei rohkem ei oskagi otseselt öelda, mis ta otseselt. Sa pole tal ette jäänud? Ei, kindlasti mitte, et eks nad käib vahepeal mänge vaatamas ja akadeemia mängijust ja aga minul nagu otseselt siuke nagu individuaalselt kokkupuudet nii väga temaga ei ole. Kui palju see U23 sari, mis te mängite, kui tähtis on seal nagu võidud? Et nüüd see aasta jäi see hooaeg pooleli. Te saite vist kuuendaks heite, see on 12 satsi, tõid täpselt keskel. Kui tähtis on sellel tasemel see võitmine? Eks kindlasti on see tähtis. Eks ikka mäng on vaja võita, eriti kui sa oled Arsenali akadeemia ja seda ikkagi kui... Et see tase on ikkagi juba nii, et me peame võitma ka, et see ei ole mingisugune nii-öelda yeah. käesoojendamine ja nii-öelda arenemine, vaid see on ikkagi võidu peale ka. Jah, no kindlasti, eks need ole tasakaalus see võit ja see arenemine, et aga no kindlasti on ikkagi lähme mänge võitma just klubi profiili pärast, et kui on tippklubi, siis akadeemia peab olema kõikagi vastavalt sellele, et jah. Selle aja jooksul sellel aastal teile löödi 34 ja te võtsite välja 34, ehk saldo jäi nulli, väravate saldo. See tähendab seda, kui sa ütled, et see võitmine on seal tähtis, siis ilmselt Stiivi poolt oli ikkagi päris kurjasid mängujärgsid koosolekuid. Sa oled ka selle asjaga harjunud. On see nii? See on väga huvitav. Ma ei teanudki seda nulli. Aga kindlasti oli mäng, millega me tiimina kui individuaalselt rahul ei jäänud. Oleks kindlasti võinud ja pidanud saama parema tulemuse. Aga jällegi siuke varajane faas ja see väike siuke ebastabiilsus on nagu normaalne, et noorte... No oli nii, et no ma ei tea, vanakooli treenerid noh, millegi rahul ei ole, siis ma ei tea, järgmine päev on võib-olla öeldud, et teeme lihtsamalt, aga siis pannakse karistuseks mingid asju. Kas sellised asju ka tuleb ette? No eks me saime ikka, jah, kui oli seal mõni kehvem mäng, siis meil ikkagi tehti selgeks, et ei ole aksepteeritav ja ikkagi vigade parandus on vaja teha ja on vaja teha kiiresti, et siis ikka tegime jälle veidi kõvemini trenni ja pandi jah veidi tõsisem siuke surve peale. Et... Sa oled sellega nii-öelda harjunud ja see käib ju tegelikult ilmselt sinu tasemel nüüd järgmiselt 20 aastat vähem. Jaa, absoluutselt. Et mida kõrgem tase, seda kõrgemad nõudmised ja see nii käib. Eesti jalgpalli selle nädala üks teemasid on olnud Vaad ja väravavahi Leppmetsa ootamatu lahkumine. Mees tegelikult oma parima seas 33-aastasena ja läheb ära. Sellist saatust. No ilmselgelt, siis ei oleks mõtet sul üldse vaeva näha, kui sa peaksid sellise saatusega leppima. Noh, mis siin ikka öelda, et eks nüüd jah, võib-olla ma ei ütleks, et koht avanes, aga kindlasti on võib-olla see kutse nüüd nagu tõenäolisem. Ehk sa räägid koondise kutsest? Oled sa nüüd voolajuga juba siis kokku saanud? Potentsiaalselt, jah. Et, vaatan, mis olukord siin tulema hakkab lähikuude jooksul, aga jah. Ehk siis voolaid on sulle elistanud, sa oled ka kokku saanud ja jutuks on olnud, et äkki on ikkagi ka koondise kutse?
Ja me saime kokku ja rääkisime natuke tulevikust ja mõtetest. See on kõva samm. See oli tore, väga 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 hea meel, et siuke asi juhtus. Ja eks ikkagi kogu aeg olla unistus on ikkagi, kellel ei oleks unistus rahvuskoondist esindada, aga midagi ei ole veel ju tunnud, et vaatame jah, mis see elu toob, et võimalikult kiirelt naasta klubi juurde ja tavalise rutiini juurde ja siis vaatame, mis tulema hakkab. Hümni laulmist juba harjutad? Hümni laulmist olen ma saanud õnneks praktiseerida päris palju noortekoondistega, et... Sa oled see mees, kes kaasa laulab kõva häälega? Ma olen see mees, kes laulab ja pigem ikkagi laulab viisis. Laulab viisis? No, siuke enam vähem. Ma ikkagi tean nagu saan aru, et mis on normaalne hümni laulmine ja mis on see, et parem ära laula ole vait, et on seal erinevates koondistes olnud mehi, kes poisse, kes pigem ütleks seal kohe, et kuule ära laula. Et jah, seal jälle ajab natuke närvi. No igal juhul, seda on väga hea kuulda. Nüüd, kui see lähiajal see niikuinii juhtub, siis ma kujutan ette, et me kõik ootame, kuidas Heini hakkab hümni laulma. Sest sa oled ikkagi välja öelnud, et sa pead viisi. Oli sul sellega kooli ajal, nii et laulmine oli sul viis või? Kusjuures kuskil esimeses teises klassis ma käisin isegi kooris, laulsin. Ja siis kuskil viiendas klassis äkki oli meil poistekoor, kus mind enne esinemist lihtsalt välja visati. Huvitav otsus. Ma ei tea, laulsime seal häält soojaks või midagi, siis ma tegin pulli natuke, et tegin mingit, ma ei tea, tegin seal mingit veidrat häält, ei viitsinud pingutada ja siis õpetöötse. Kes see kuri õpetaja oli? Nimeliselt ei hakka nimetama, aga muusikaõpetaja, klassi juhataja, et no eks see oli... Aru saada. Aga öösõnaga, laulume sa oled. Väravahid, kas või ütleme Mart Poomi, üks roll, mis neil veel on, et nad peavad ikkagi väga valjuväeselt ka nii-öelda väljakul juhendama. Mõni on väga vait, aga tänapäeval vist päris tipptasemel sa nagu väga vait olla ei saa, sa pead häält tegema. Ja väravaht on kindlasti see mänge väljakul, kellel on vaja häält teha kõige rohkem. Sul ei ole sellega probleemi? Ei, see on kindlasti mul arenenud selles võtmes, et kindlasti kõik need instruktsioonid ja kõik sõnad nii inglis keeles kui eesti keeles ja kaitseliini juhendamine, võistkonna juhendamine, kõik see on nagu kindlasti paremaks läinud ja väravail on jah, kindlasti vaja seda. No sa oled olnud esindusmeeskonna treeningutel, kus tuleb ka häält teha. Seal on ikkagi väga väärikad kaitseliini mehed. Ei teki mingit probleemi? Ei, seal on vaja kindlasti häält teha, eelkõige vaja näidata, et sa oled küps põhimõtteliselt, et sa oled valmis seal olema, et seda on vaja näidata. Ja eks see ole veidi ikkagi teissugusem, et sa räägid juba ikkagi teatud profiili vendadega, et seal võib olla teatud instruktsioonid, sõnad jätad võib olla ütlemata, võib olla... Igaks juhuks ikkagi, jah. Jah, et ei hakka, aga jah, ei absoluutselt on, seal on vaja esinduse trennides eriti on, igal pool on vaja ikkagi näidata, et sa oled liider ja sul on see hääl ja instruktsioonid ja kõik. No see on nii staardist kubisev satsa, sa räägid kõike seda juttu ja mulle tundub, et see on nagu selline nagu laul läbi elu.
see , mis sa seal Arsenalis teed , et kui ma vahel kuulen , kuidas nii tipptasemel mängitakse , tohutud egod on kõik koos , et kas sellist asja siis Arsenalis nagu ei olegi , et koha pärast võitlust ja omavahel kättpidi kokku minemist ja kõike sellist nagu mustemat poolt ka ? Eks ikka igas satsis ole ju konkurents ikkagi tihe ja eriti ikkagi tippvõistkondades , siis kõik tahavad ju olla need alg 11 mängijad ja mängust mängu ikkagi mängida , et jah , konkurents on kõva ja võitlus käib pidevalt , et ikkagi parim jääb peale ja parim mängib . Tuleme korra selle kooli juurde tagasi , sa läksid ära siit 16-aastaselt ikka nagu täitsa noore mehena , praegu sa oled nüüd 2 aastat vanem , mitte väga palju vanem mees . kuidas su kooliseis on , kas sellega oled ühele poole saanud , oled sa lõpetanud keskkooli , gümnaasiumi või kuidas ta tänapäeval on ? No põhikooli lõpetasin ära ja siis läksin siis sinna ja seal on meil oma õppeprogramm klubi poolt , mis on siis jah , spordipsühholoogia , anatoomia sihuke programm , kutsutakse siis seda B-TECiks mingi jah , B-level või midagi siukest , et see on jah , sihuke jah , spordiga seotud peamiselt mingid inimkehad . aga see ei anna sulle gümnaasiumi lõpus ? Minu arust annab küll , ma pole nagu nii kurssi ennast viinud , aga ma olen üsna kindel , kui ma õigesti mäletan , et ma ikkagi saan sealt mingid paberid , et ülikooli edasi minna , aga noh , see ei ole see koolitöö seal selles mahus , mis oleks mingi keskkool , et seal on ainult see teatud programm ja kaks-kolm ainet reaalselt ja see on kõik , et mingeid matemaatikaid , füüsikaid , seda ei ole . kuigi seda on ka võimalik teha , aga mida ma ka tegin , äri hakkasin õppima , see on juba siis sihuke akadeemiline tase või nii , et . aga suures plaanis on sul täna ikkagi nii-öelda all in ikkagi kõik spordi peale , see panus läheb sinna , et sust tuleb tippude tipp ära hoida . ja et ega ikkagi ju läksin sinna jalgpalli õppima , mitte kooli õppima , et ikka prioriteet on 100% praegu jalgpall , et mitte , et kool vähetähtis oleks , aga ikkagi jalgpall . Praegu mul on parim võimalus seda nautida , ennast arendada iga tund ja mingeid takistusi ei olegi noh , et jah  saan rahulikult oma asja teha . aga noh , alati on muidugi see ka , et noh , aga et vigastus lõpetab sportlase karjääri , et õnneks neid näiteid on ikkagi pigem vähem kui rohkem , aga selliseid näiteid on . Ei , absoluutselt , see on kindlasti jätama õppimata , et ma ikkagi teen vajalikud asjad ära , et siis tulevikus oleks nagu kindlustatud või sihuke kindlus olemas , et neid asju peab nagu jah , mõtlema , et kindlasti ei saa nagu jah , mitte midagi teha , et ainult jalkat raiuda , et see oleks nagu vale , et ja kindlasti on ka inimesena peab ju ennast ka arendama , et see aitab nii platsil kaasa igal pool elus , et on vaja absoluutselt tegelikult ka õppida , et kindlasti ei jää see mul tegemata . oled sa vabal ajal sihuke rohkem kinomees või teatrimees või kontserdimees ? mis mussi üldse sellised Arsenali noored kuulavad ? Vabal ajal praegu ega mul seal nii palju väga ei olegi , et kui vaba päev on , siis ikkagi see treeningnädal , kõik need mängud , kõik on ikkagi üsna tühjaks võtnud , et seal väga ei olegi viitsimist kuhugi minna vabal päeval , et kui neid tuleb , siis pigem veedab selle päeva seal kodus rahulikult . oled sa vahel mõelnud ka seal , ma ei tea , noh , Inglismaal eriti , noh , meil ka viimasel ajal , aga
aga ilusaid ilmasid on väga, väga vähe ja pori sees pöördad seal kogu aeg, et, et oled vahel mõelnud ka, et, et miks ma seda kõike teen? Ei, ilm ei ole mingi, mingi takistusega midagi. Praegu on Inglismaal väga kena. Täiesti vapustav ilm, et täiesti suvi ja meil on siin natuke keruline selle ilmaga, aga, aga ei, see ilm ei, ongi mõnes mõttes ikkagi parem kui väljakul libe, et ikkagi mugavam seda trenni teha kokkuvõttes. Olud sa täna juba selle klassi mees, et siin kuskil nagu Londonis mõni Arsenali padufänn ära ka tunneb. Mäletan omal ajal sattusin Joel Lindperega New Yorki ja siis ma ei olnud siis sel hetkel küll Joeliga koos, aga Joel ütles, et see hetk, kui sind ei olnud, teda tunti väga palju ära New Yorkis. Et, et kuidas sul see on, et juba teatakse ka natukene või mitte? See Meadow Park, kus te mängite, see, see on vist mingi 4500 pealtvaatajat või? Jah, midagi siukest. Seal, noh, seal on siuksed, siuksed, jah, Arsenali läbi ja lõhki fännid, kes käivad, vaatavad esindust iga mäng, vaatavad akadeemiat iga mäng, teevad mingid YouTube videosi, kus nad analüüsivad ja räägivad. Ja, et nemad ikka juba teavad nimepidi ja pärast mänge seal bussees ikkagi isegi juba meie tasemel tahetakse autogramme ja nimepidi juba öeldakse, et hea mäng ja nii. Et, aga ei. Noh, see on ka ainult seal tuntaks ära, et pigem ikka ei ole, veel ei ole seda, et ei ja, saa, ei saa uksest välja. Ja ei, seda ei ole, et ei saa uksest välja astuda, et juba tuntaks ära, et saab veel rahuliku südame kõigal pool käia. No need samad kõige suuremad ultrafännid on ka kõige suuremad kriitikud kindlasti, et kuidas sa seda talud? Meie tasemel veel ei ole nii suurt kriitikat. Kuigi mingil määral võib-olla kuskil blogides ja asjades ikkagi kui läheb mingi mäng aja taha ikkagi antakse teada. Jälgid seda? Mina jälgi, aga mu isa, mu vanemad jälgivad seda mingi kolm korda päevas ja pff, ma ei tea, see veidi ajab siuke närvi mustaks, et räägivad seda juttu, mida ma ise tean kõike ja räägivad jälle kordavad ja tahaks veits nagu unustada seda või tahaks kuulata seda ja siis nad jälle räägivad, et see tegi seda, see tegi seda. No mis su kõige nõrgemas küljed siis on, mida, mida sulle ette heidetakse? Mängu mõttes või? Just. Ei ole, ma ei ütleks, et mul otseselt mingeid nõrkasid külgi oleks. Eks iga element tehniline vajab veel lihvimist, aga ma usun, et mul otseselt mingi nõrk külg on. Ja mille peale saaks nii-öelda vastane panustada, seda ei ole. Kas või ka psüühilises mõttes, no, et kui me võtame, ma ei tea, tuleme lambist, noh, Kaariuse nahas ei tahaks ilmselt mitte kunagi, mitte ükski värava koht olla, et sealt august välja tulemine ei ole ilmselt võimalik. No eks, jah, eks tal läks natuke ikkagi õnnetult, et sai ikka siukse surve alla jäi, et tegelikult on nagu kahju, et käivad nipsust need asjad, et... No tegelikult ka just kui ju oskab mängida ja tippklubis ja kõik asjad ja kukub nii kokku, kui üldse kukku, saab kokku. Ei, eks ta ole ikka tipp ära ja eks meedia ikkagi sellel tasemel juba tehakse seal väiksest asjast mingi ulma asja, et jah, jälle tipp tasemel on see surve ja kõik see ikkagi täiesti teine teema, et Seal võivad avalduda, kindlasti võivad avalduda su siis nõrgad küll, et kas psühholoogiline või mõni tehniline element. Või... Ometi psühholoogid on teil ka ju akadeemias olemas, et see ei ole üldse mingi võõras teema, et seal on mingid vennad, kes ikkagi nagu su vaimu virgena hoiad, kuidas nad teevad seda? Jaa, meil on klubis olemas väga hea spordipsühholoog isegi. Temaga on mängijatel pidevalt koosoleku tunnid, kus... Mis ta räägib sulle? Ei, ongi täiesti tavaline, räägitakse elust. Vahepeal minnakse võib-olla veidi spetsiifilisemaks mingid, kuidas seal teatud
olukorras , kuidas aju töötab ja siuksed asjad , et ikkagi peab mainima , et väga palju olen sealt õppinud . et ei , aga peamiselt reaalselt räägid elust , räägid muredest reaalselt , mis sul on ja see aitab , see toob kohe . mõni sõna võib tuua sulle siukse , ma ei tea , enesekindluse tagasi näiteks või mida iganes . on seal hulgas ka näiteks ettevalmistus nii-öelda meediaga suhtlemiseks , et see on ju tegelikult selles riigis noh , iga su sõna võib tekitada tormi . no ja see , kus igalt poolt võetakse kinni , et on ka sellist koolitust . ja sihuke koolitus on täitsa olemas ja see jah , ongi sihuke eraldi jälle väike sihuke peatükk sellest suurest õppeprogrammist seal kõik , et see on jah , eraldi teema seal , et seda on vaja just eriti Inglismaa jalgpalli elus on vaja kindlasti treenida , et ilma selleta ei saa , et seal peab olema osav ja ikkagi pead olema ettevaatlik , mis sa ütled . Kui tähtis sinu jaoks kogu see muu glamuur on selle no tippude jalgpalli juures soengut , ma vaatan , sa ikkagi tavapäeval ei želeeta , et selline mees sa ei ole , aga tänapäeval sa käid kõik selle juurde . ei , ma ei ole jah , see vend , kes käib kolm korda nädalas juuksuris ja kammib neid millimeetriseid karvu , et on enam-vähem see soeng , mis on , kui hommikul on padjakas , pesen pea ära , et ikkagi kompleksi padjakaga ei taha minna , et ajasin ka juuksed ära nüüd Eestis olles , et ei viitsinud selle tukaga üldse tegeleda enam ja ei väga-väga mugav on ja meeldib , et jätan ilmselt niimoodi . aga glamuur kõik , ma ei tea , uhked sportautod , peod , värgid-särgid , kõik see ? Ma ütleks , et ma olen pigem see ikkagi tagasihoidlikum , et mul ei ole pähe hakanud see staarielu väga või noh , mitte et... . põhimõtteliselt nagu sa ei taha seda . ei , ma kindlasti ei hakka olema see kuldkettidega vend , kes igast oma liigutusest teeb Instagrami oma story või mida iganes , et pigem hoian siukest madalat profiili ja autod . Ka ei viitsi seal mingite ulmelambodega sõita ilmselt , et vaatame , mis elu toob . vaatame , mis auto kunagi osta saab , aga pigem jah , sihuke madala profiiliga . no see kõik on ees . Perekond , nagu sa siin mainisid , su enda perekond siin Eestis elab sulle siis põhimõtteliselt 100% kaasa . ehk et ka nemad on su karjääri tugi , et see ei ole nii , et sa läksid ja neid nii palju väga see ei huvita , vaid nad on 100% selle asja sees  ja nad on täiesti absoluutselt 100% sees , et nad pole pere , mul tegelikult keegi ei ole suguvõsas ka , ei ole jalkaga absoluutselt seotud ja nad on teinud väga hea töö , et ennast kurssi viia , et ikkagi nullist alustasid ja nüüd juba teavad ikka nii mõndagi , et on asjaga kurssi viinud ja ikkagi elavad kaasa . ma küsin sult niimoodi , et ehkki võib-olla ise väga palju valida ei saa , aga vahel ikka . aga millises meeskonnas sa kindlasti mängida ei taha ? ei taha . ei taha , jah . ma ilmselt jään sulle vastuse võlgu , kuna iial ei tea , äkki just kunagi , ma igaks juhuks ei vasta praegu . ma loodan , et võime edasi minna . võime edasi minna , millises meeskonnas sa lisaks Arsenalile tahaksid ka mängida näiteks ? ütlen jälle siukse üldise vastuse , et kõik tippmeeskonnad ikkagi on mu eesmärk ja proovin anda endast parima , et jõuda kuhugi tippmeeskonda , et neid ju ikkagi on ja omajagu , et loodetavasti eesmärk siis läheb täide kunagi . loodetavasti läheb . ma tänan sind väga , et sa tulid , leidsid selle aja , ma tean , et sa teed ka koos Mardiga hetkel praegu siin Eestis iga päev te teete Nõmme Unitedis , ma ei tea , kas te õues nüüd juba teete või olete kuskil kilehallis või kus te möllate ? õues teeme väravaid trenne , jah . iga päev ?
Mitte igapäev ikkagi puhkemoment peab ka olema ja aga ikkagi nädalas ikka nii mõnigi päev teeme, et ikkagi vormis hoida ja. Tagasi lähed Inglismaale, ma saan aru, et sul on kui midagi on selge, siis see, mida sa tagasi lähed, see on sul selge. Jah, hetkeseisuga on paika pandud, aga elame näeme, mis situatsioon, kuidas see kulgub. 29. juuni peaks sa ära lendama? Jah, peaks juba seal olema, et jah, hetkeseisuga. Ja see hooaeg, mis teil oli, see jäi pooleli, seda lõpuni ei mängitagi, seal seda juttu öelda. 29. juuni oled seal ja hakkab ettevalmistus uueks hooajaks? Jah, hetkeseisuga jälle. On see üldse reaalne, et sa uuel hooajal, kui see Premier League lahti läheb, võiksid olla ühes mängus Arsenali koosseisus? A-koosseisus? Absoluutselt. Vaatame, peab treeningute lagu andma ja vaatama, äkki kukub võimalus kätte. Anna agu ja jääme ootama koondise debüüti, jääme ootama viisis hümnilaulmist. Ja jääme ootama, et kõik su unistused täituksid. Aitäh, et sa tulid. Suur aitäh. Aitäh, et vaatasite ja kohtumiseni juba üsna pea.